Góða kvöldið, áhorfandi góður og velkomin með okkur í Pepsi mörkin á þessu viðburðaríka sunnudagskvöldi þar sem að öskufall steyptist yfir vellina og einu leik var frestað við Þórs og FH og kannski rétt bara aðeins að byrja á því Maggi og Hjörvar FH-ingar komust ekki norður ekki flogið hér eru svo myndir úr hérna frá því í dag Já þetta flugvélarna samt Já En FH-ingarnir, ég syns KS í frestaleiknum, það ekki flugsamgöngur, hvað finnst ykkur? Ég finnst þetta náttúrulega alveg fáránleg afsökun, það bara mitt mat að, ég meina, Eyjamenn búa nánast þarna undir goslíðunum og þeir koma í gegnum þetta kóf til Keflavíkur og spila þær í beinni í dag. Þeir þurfa að taka bát og bíl. En FH bara í höfuðborgarsvæðinni sól og blíðu, hefur getað brunað norður. Óafsakanlegt að þessi leikur skuli ekki hafa farið fram. Ég hef heyrt einhverja lýi að FH-ingar hafi ekki getað náð í leikmenn liðsins, sem það bara vitleysa. Barcelona hefur getað ferðast í rútu, þannig að FH-ingarnir eftir geta gert á þessi lýi með að hafi ekki verið hægt að ná í leikmenn. Leikmenn sá alveg hvað var að gerast seinnipartinn á laugardeginum og ef ég hef verið leikmenn, þá hugsa, okay, það er rúta á morgun. Þór KS stelpurnar drifu sig í rútu til Grindavíkur í dag. Þóróttur Hjaltalín junior var að dæma sömu leiðis allar leið frá. Já, þannig að úst, þetta ég talaði við þjálfara Þórs í dag, Pál Gísla og hann var þeir voru svo sem ekkert þeir skildu þetta í sjálfu sér alveg. Völlurinn var svona rétt leikfær. Það er ekkert gott veðurútlit heldur á morgun. Nei, það er örugglega ekki betra á morgun en aftur á móti erum ekkert ætla það að FH sé að græða á sig frestun er eitt. En við viljum bara leikinn fari fram og leikmenn hljóta vilja það líka. Þeir eru að fara að spila á fimmtudaginn í bikar þannig að það hefur verið betra fyrir þá væntanlega að spila í dag eða bara mæti klukkan 9 krikkan og taka rútuna í morgun. Nýja gemsar. Láta hann nýja gemsa. Nýja gemsa. Herra þá ætlum við að fara í fyrsta leik kvöldsins og það var viðureign Íslandsmeistara Breiðabliks gegn Fylki. Sjáum hérna lið Blikana og þar var Ástralinn Dylan Jacob McAllister settur beint inn í liðið og Rafn Andri kom sömuleiðis inn. Tómas Óli og Andri Rafn fóru á bekkinn en Rafn Andri þarna inni. Já, Rafn Andri inni, auðvitað. Jómar kom inn á, út af. Já, og Tómas Óli sömuleiðis, þeir duttu tveir út. Þú varst trefinn á honum síðasta leiksal, Tómas Óla. Og Blikandi með 4 stig í 9. sæti og Fylkismenn með 7 stig í 4. sæti. Hér sjáum við Fylkismennina, það var óbreytt frá sigurleiknum gegn Val. Þannig að við skulum bara drífa okkur út á völl. Já, það var töluverður vindur. Askan er þarna komin, hún var ekki alveg komin þarna, en hér sjáum við Blikana. Þetta er Arnar Már með fyrirgjöfina. Og hér Dylan McAllister mættur til Íslands og hann skallar rétt fram. Sjáum það, hann hófið sér sók með að flikka boltan áfram og laukinu með ágæti skalla. Vilhjálmur Alvar Þórarinsson sem dæmdi þennan leik. Og þá það Rafn Andri með fyrirgjöfina. Og þarna var Dylan kominn aftur flott nafn. Já, já. Kemur hornspyrnan og Fylkismenn, ná ekki að bæja hættunni frá hver mættur á fjarstöng. Kristinn Steindórsson. Læsilega afgreiðsla og mér finnst fylkisliði virka mjög óvartan í upphafi, fullt af færum og flott mark á blikunum. Þetta mark á 13. mínútu. Hann er allt í öllu. Dylan hann með vinnur boltan hérna síðan aftur Guðmundur Kristjánsson, leggur hann út á Kristinn Steindórsson og þarna var Kristinn ansi fljótur að skora. Tölvan eitthvað að stríða okkur, en við sjáum þetta hérna í hægri endursýningu. Tvö mörg frá Kristni á 5 mínútum. Já, bæði með hægri. Frábær ágæðsla. Óvanalegt á þeim bænum. Hann er... Hér Tómas J. Þorsteinsson með frábæra fyrirgjöf. Þórir Hannesson stangar boltan inn á 32. mínútu. Þarna var Albert Ingason utan vallar, hann meiddist á ökkla og varð að fara út af og það einum færi þá minnkaðar muninn í 3-1 og frábært mark hjá Þóri, hann skoraði líka síðustu umferð. Já, hann kom inn á Andri Þór Jónsson. Það var setni hálfleikurinn, staðan 2-1, Þórir með langt innkast. Fylkismenn voru undan vindi í síðari hálfleik og hér Ingvar Þór Kale brotið á honum. Já, Ingi var við. Það var þetta rángstaða. Það var dæmt að rángstaða hann. Það var að Kristín Jónsson með aukaspyrnu en hún fer yfir, ágætis spyrna hjá Kristni. En þetta var mikill baráttuleikur og hart tekist á mikið tæklingar og hér sjáum við Val Fannar Gíslason brjóta af sér og þetta var, hann er að fá þarna sitt annað gula spjald. Við lítum á fyrra spjaldið, þetta voru 2 gul á 5 mínútum. Og
Þetta gerist þegar stundarfjórðungur liðin af síðari hálfleik. Þannig að Fylkismenn einum færri, alltaf mikið rauð spjöld í leikjum Blika. En hér klúður Þórir Hannarsson hittir hann illa og hér Kristín Steindórsson, hann felldur af Fjalari Þorgeirssyni, vítaspyrnan dæmt og hvað alltaf dómarinn að gera segja um þetta aftur? Hann að fara að leggja þetta í netið, búin að missa hann aðeins frá sér en beint rautt á Fjalar Þorgeirsson og hann að sjálfsögðu ekki ánægði með þetta. Við kannski lítum á þetta nánar hérna á eftir en í marki fór 18 ára piltur Ísak Björgvin Gylfason. Vitum það að Bjarni Þórður auðvitað frá vegna meiðsla. Kristinn Steindórsson fullkomnar þrennuna. Þetta mark á 70. Mínútu. Fyrsta þrenna leiktímabilsins og svo því sé haldið til haga þá hann að sjálfsögðu réttfættur. Markaðist í leikmaður. Já, hann komið með 5 mörg. Hér Tómas J. Þorsteinsson með ágætis tilraun. En þetta var kvöld Blika. Hér Kristinn Jónsson með sendinguna fyrir. Og hér kemur skot og Kristján Valdimarsson sem bjargar hérna á línu frá Marko Pavlov. Já, kemur frá Real Betis þessi strákur. Já, og hér skot hjá Davíð Þór Ásbjörnssyni, en það fór framhjá og þessi leikur endaði með sigri Blika 3-1 og þeir komnir bara á beinu brautina hreinlega og Maggi, já, prýðilegu sigur og Blikarnir hérna að sína máttsinu á meginn og Kristinn Steindórsson, já, okkar maður leiksins. Já, já, engi vafi og flott, virkuðu bara flottir þetta í kvöld. Ég var reyndir ekki þarna á vellinum, en þetta leit vel út í þessu myndum og ég held að sé hérna að þeir séu bara auðvitað og leiðin upp á við. Við erum búin að vera gaggrína á auðvitað og það hefur verið svolítið krísa í gangi, en flottur leikur þeim í kvöld. Já, já, Kristinn Steindórsson verið svona jafnbesti leikmaðurinn í deildinni á þessari leiktíð. Við tölum það að Alfreð Finnbogason, hann sé þið sárt saknað. Við skulum ekki gleyma því að í bikarmeistaratitlunum 2009 og Íslandsmeistaratitlunum 2010 þá spilaði Kristinn alla leiki og var sennilega lagði flest mörkin. Já, ég er svo sem veit ekki um það. Jú, ég held að það eru flest assist. Frábær. Hann skoraði líka úr víti gegn KR þannig að hann kominn með 5 mörk og við erum að sjá hérna. Sjáum samt strax að þessi strákur. Já, þetta flott sókn og frábær. Selur sig náttúrulega hræðilega Þórir þarna. Hræðilegur varnarleikur en tökum ekki þetta afgreiðsluna hans. En hann virkar vel á með þessi center, þessi fáu mínútur sem ég búin að sjá á honum. Hann kemur á móti, að búa að taka þetta pláss þarna sem að þarf þarna frammi til þess að Kristi verði ennþá betri. Það var eitt annað áberandi. Markmaður Fylkis kemur hann inn og setur skærgrænt handklæði í hornið. Það áttu aldrei að gera. Þá þetta skaut Kristina sjálfsögðu í handklæði. Það voru nokkur atvik úr þessu leik. Við ætlum að líta á þau. Það var svona hart tekist á og hér meiðist Albert Ingason sem náttúrulega búin að vera frábær fyrir Fylki og hann fór út af. Þetta getur verið alvarleg meiðsli. Við erum enn ekki búin að fá neinar upplýsingar það. Guðmundur Kristjáns lendir á honum hana. Þetta ekki óviljandi, hann fer þarna með hnýðið í baki á honum. Jó, þetta óviljandi þetta. Svona er aldrei óviljandi. Ég vil meina þetta óviljandi hvernig hann lendir á löppinu á honum. En hann stekkur allt og grottar líðið og verðskuld alveg lámar guldspjald. En hann lendir ekki viljandi. Já, hann lendir ekki viljandi öklan, sóst ekki öklan. Það ég held að sé það sem meiðslin eru. Lítum á meira. Valur Fannar fékk 2 gul bara á 5 mínútum. Við sjáum hérna. Já, gult. Meina, nokkuð spurningu þetta spjald eða? Nei, hann er þetta undrandi á þessu. Nei, þetta púra gult, það ekkert að ræða þetta. Og svo kemur hérna seinna. Hann kemur ansi hratt í þetta og grottaralega en rosalega lítið snertinga því að hann stekkur og ígir þetta blikinn alveg hryggalega. Andri lefn í óman eða ekki? Já, hann blekki dómar og svolítið við. Hvað finnst þér hér var um þetta? Já, jú. Gul, já, ég held að þetta geti alveg verið gult en hann blekkir hann með þessum tilbrúðu sínum blikinn. Já, lítum á meira úr þessum leik. Það voru nokkar hressilega tæklingar. Hér kemur einn frá Tómasi Jóð undir lok fyrri hálfleiks. Brýtur á jökli Elisabeth City. Þessi alveg. Já, þetta bara púra gult. Já, já. Þetta ungur efnilegu dómari og ég held að sé bara mjög góð. Ég sé hann dæma í Fylkismenn, ég talaði nokkra fylkismenn, voru brjálaðir út í tónkjæsluna. Já, en ég veit að þetta efnilegu dómari, ég sé bara þess að þetta eru flest rétt sem við erum búin að sjá. En ég vilja sjá víti þarna, því að mér eina spurning þar finnst mér, ég er að koma hana. En hérna kemur sko Endi. Já, og svo hérna. Hann platar hann, krækir í hann, engi á vítaspyrnu, en við erum komin með mann á
línuna og það alltaf að tala aftasti maður. Hann ekki greinlega aftasti maður markmaðurinn í þessu tilviki. En er hann að ræna hann augum þessu marktæki? Já. Þetta er málið. Þetta er engin spurning. Þetta er rautt spjald. Já, hann að ræna hann augum þessu marktæki færi og hérna en svona broti var ekki gróft. Nei, það skiptir ekki öllu máli. En dómarinn virðist að hafa haft rétt fyrir sér í þessu skipti? Já. Engin spurning. Eru þá ætlum við að heyra í mönnum eftir leik Sigurður Elvar Þórólfsson okkar maður. Náttúrulega Valur Fannar fékk tvö gul, tekur Andre Jóman í tvígang hérna með stuttu millibili, sýndist mér. Svo með Fjallar, markmaður sem brýtur af sér aftast í maður, ég hef ekki það mikið vit á dómgæslu að ég geti tjáð mig það, en það var þægilegt eftir það. Já, ég sé reyndar ekki alveg nógu vel hvað gerist í þessu víti en þeir sem að sá að vildu meina að kannski að hérna, það hefði kannski verið að dæma víti en að reka Fjallar út af fyrir það fannst mér kannski fullharður dómur en eins og ég sá það ekki nógu vel til að dæma það. En fyrra rauðarspjaldið finnst mér bara út í höftu dómarum, algjörlega. Ég gat ekki séð að semst, þegar hann rekur Valfarnar út að þetta sé brot sem að verðskuldi spjald. Það ekki eins og hann tækla einhvern niður, hann stendur að vísu fyrir honum og brýtur honum, það alveg hárrétt. En mér fannst það enga megin verðskulda gult spjald. Við byrjuðum ekki vel og fannst það svona, kannski detta aðeins niður eftir 2-0. En svo leiða þeir missa mann út að þá tökum við öll völd og klárum þetta að það mátti setja fleiri. Já, við höfum ekkert kannski þurft að breyta, við höfum bara aðra strengja að spila með því að fá hann inn og hann gaf okkur í dag þá víti að við gátum spilað upp í fram á mannsöka taldi bolta og inn í loftinu og það skapaði ákveðna paník í vörninni á þeim og það var bara ánægilegt að fá þann möguleika. Þú fékkst hann á síðustu stundu en þú vissi greinilega mikið um þennan dreng. Hann kom vel út hérna í kvöld og fellur vel inn í þetta lið. Já, mér varst nú aðri vita meir um hann heldur ég, þannig að hérna síðustu stundu, sko, það held ég 11 tíma munur á Ástralíu og Íslandi í tíma ef menn hafa ekki átt sig á því og þegar félagaskipti þurfa gangi gegni og klukkan 6 á Íslandi þá er mið nótt í Ástralíu. Og þegar hún að vera 12 þá hún að vera 8 að mótni í Ástralíu eða 9 og þá fara að menna með því vinnu. Þannig að samþykkt félagsskiptana fór bara fram á vinnudegi hjá þeim og hvort að það er ánægilegt að meðskölu vera að fylgjast með hvort að kortir í 12 eða 20 minnur 12. En jú, síður stundu en hann virkaði í dag. Ég meina, sko, við stóðum Breiðablik meira minna á sporði í þessum leik. Fyrir auðvitað það náttúrulega að eftir við lendum mann undir og svo 4 mínútur setna tveimönnum undir, þá náttúrulega er þessi leikur búinn. Það er nú bara þannig. En það eru stórar ákvarðanir á dómarunum sem valda því að hérna við lendum í þeirri stöðu. Auðvitað getum við svolítið hérna, sjálfum okkur kennt að hafa lent 2-0 undir. Það er engin spurning. En hérna, þið eru ekki það búin að ná að halda hreinu í þessum leikjum, þessum aðver. Hefur áhyggjur af því að það er það náttúrulega meistaralið þurfa að gera það af og til? Já, það er ljóst að við erum meistarar 2010, erum ekki meistarar 2011. Við heldum oft hreinu fyrra og við erum ekki gert ennþá þannig að anskotin hafið að það hlýtur að gerast einu sinni til þessari sumar. Þetta er fyrsta þrennan, ég fékk sén sinna að 2007 ég mátti fylki þá klúraði ég marklínu þrennið þar. En núna eldgos og mæni ösku fljótir og þá detti þrennan inn. Þetta hugtak titilvörn, er það eitthvað að þælast fyrir ykkur í hinu daglega lífi? Er þið mikið að hugsa um það í leikmannahópnum og þú sem þjálfari? Nei, ég raun og var ekki. Íslandsmótið 2010, það búið að spila, það voru sigurvegarar þar. Sumir vilja meina að það verið að vinnast á markatölu og það sé eitthvað verra heldur en að vinna það á stigum. 2011 byrjaði þá, það er nýtt mót og það voru nýr Íslandsmeistarar 2011. Gæti voru því sömu, gæti voru ykkur aðrir. Ég sé að þú með stuðningsmann hérna nummer 1 með þér. Til hamingju með sigurinn. Já, takk. Hver eru bestir? Breiðablik. Sjálfsögðu. Já, þetta var athyglisvert úr Kópavoginum. Já, virtist ekki vera neitt rosalega vel upp lagður þjálfarinn hjá Blikunum? Nei, já, virtist eitthvað vera öfugst núinn að erfitt að gleðja hann, en þeir unnu hann góða sigur og hann ætti að gleðast yfir því og komi með leikmann kannski sem að
Já, það er búið að skjóta svolítið á hann með það að hérna vanta leikmann hann fram og það virtist virka í dag. Þetta er ekkert ósvipað því þegar Guðmundur Pétursson kom inn í liðið á sínu tíma árið 2009, hann breytti svolítið leik liðsins, kemur svolítið vöðva og styrk í framlínuna. Það var leiðilegt að sjá hvað Óli var leiður þarna eftir hennan frábæra sigur. Hann búin að kaupa sér nýja peysu og glæsilegan sumarklút við peysuna. Já, já. En það var einn glaður, það var þarna litli vinur minn þarna úr Sonur Kristjáns. Sonur Kristjáns, hann var í stuði. Kristján Steindórsson frábær og væntanlega búinn að bóka núna flugmiðan til Danmerkur. Já, það spurning hver verður marki og fylki. Í næsta leik því að nú Bjarni meiddur, Fjalar kominn rautt, en ég veit að fyrir víst að ég held að Ólafur Þór Gunnarsson sé ennþá skráður í Fylki. En hann reyndar staddur í Ameríku og ekkert flug þannig að ég veit ekki hvað það ná honum. Það var spennandi að sjá. Það verður spennandi að sjá þeir verður út í banni gegn FH í bikarnum. En þá ætlum við að fara næst í leik Vals og Fram frá því í mars í lengjubikarnum. En þetta var leikur, já, blóð og barátta í þessum leik. Það voru sjö rauð sem fóru upp þarna í marsmánuði. Já, fimm brottrekstafæki og tveir af bekknum. Við erum hérna með Það var allt vitlaust á þessu leik. Við vorum einmitt allir þrír á. Já, jú, vorum allir þrír og hér er Ívar Björns og En allt á sér þetta ákveðin aðdraganda þessi leiðindi. Einhver hérna átök sem áttu sér stað á næturbröltinu. Já, menn svona við erum svona að sýna þetta bara til að hita upp fyrir þennan leik sem var á Hlíðarenda í kvöld og það nú rétt að greina frá því strax að það urðu stympingar og læti eftir leik en við ætlum að líta á byrjunarliðin fyrst og sjáum þau hér. Þarna er Haukur Páll kominn aftur inn í liðið og sjáum að Rúnar Már kemur einnig inn þessi tvær breytingar frá síðasta leik. Spiluðu reyndar 4-3-3 með Hörð og Rúnar svona, eða Rúnar dróð aðeins tilbaka og Kristján Moritzsson var fremst á miði. Já, búin að tapa auðvitað tveimur leikjum núna í röð, Valsmenn eftir frábæra byrjun. Sjáum hérna lið Framara, það hafa verið svona mikið breytingar, Arnar Gunnlaugs meiddur, þannig að Almar var frammi. Þeir komuð þarna inn í liðið Alan Loving, Kristinn Ingi Halldórsson og við skulum bara sjá hvernig þetta fór allt saman. Ásgeir Erlendsson var okkar maður á Hlíðarenda í kvöld og hann tekur núna við. Já, leikurinn á Hlíðarenda í kvöld var nú kannski ekki sá skemmtilegasti sem sést hefur í sumar en það voru Framara sem voru örlítið öflugir í byrjun leiks og þeir fengu fyrsta færið. Hér eru þeir í sókn. Boltinn berst á Almar Ormarsson sem að mundar í skotið og hann skýtur rétt yfir markið. Fín tilraun og áfram eru það Framarar. Hér kemur löng sending upp í hornið á Kristinn Inga Halldórsson. Pól Jóhannes til varnar sem kemur sendingin fyrir en Ívar Björnsson nálægt í að ná til knattarins en ekkert verður þessu. Hér tapa Framarar boltanum. Þá koma Valsmenn, Rúnar Már Sigurþórsson og síðan kemur skotið frá Herði Sveinssyni og þarna var Matthías Guðmundsson nálægt í að stela boltanum. Nú áfram heldur sókn Valsmanna. Hér koma þeir askvaðandi. Hér kemur Kristján Moritzsson, hann með sendinguna sína inn á Rúnar Má og Rúnar Má með skotið en skotið máttlaust og það var nú fátt fleira sem gerðist í seinni hálfleik og í fyrri hálfleik og staðan í hálfleik var því 0-0 og hér kemur fínt skot frá Guðjóni Pétri Lýðssyni en þessi bolti yfir og þá kemur Matthías Guðmundsson fyrir Valsmenn sendingin fyrir og þarna var Moritzsson nálægt í en síðan á 71. mínútu þá kom Ingólfur nokkur Sigurðsson inn á í fyrsta skipti fyrir Valsmenn og ja, hann átti nú eftir að láta að sér kveða en hér halda Valsmenn sókn sinni áfram. Hér kemur Moritzsson, hann fer framhjá þeim og kominn í fínt færi en skotið ekki nógu gott og ekkert verður úr þessu. Og síðan hér darraði dans á teiknum en Framarar ná að bjarga á línu. Skallinn hann frá Hauki Pálu. Síðan kemur hér frábært skot frá Guðjóni Pétri Lýðssyni en boltinn yfir markið. Og þá koma Valsmenn. Hér er Guðjón Pétur, leggur hann út á Ingólf Sigurðsson og Ingólfur kemur hann aftur inn á Guðjón Pétur sem að, það er spurning, fór boltinn í netið og dómari leiksins dæmir mark. Ef við erum að sjá þetta aftur, sjáum við hérna að Ögmundur nálægt til að verja en engan síður markið gott og gilt og þetta reyndist
sigurmark leiksins því að Valsmenn sigruðu 1-0 á Hlíðarenda. Já, kæra þakki fyrir þetta, Ásgeir. Þetta var ja mikil baráttu sigur Valsara. Maggi, þú varst á vellinum. Leikurinn ekki mikið fyrir augað en þrjústi í hús hjá Val. Já, já, eins og við töluðum bæði síðasta þætti og hérna, þá var þetta hrikalega mikilvæg leikur fyrir bæði lið. Valsmenn búin að tapa tveimur síðustu leikjum, framarðið bara búin að eitt stig úr fjórum umferðum og það var mikið undir og þetta sáum við þá uppstillingunni hjá fram að þeir voru komnir þarna til að verja allavega stigi til að byrja með Halldór, Jón Orra og Daða á miðjunni, mjög varnarsinnu miðja með sóknarmenn á bekknum, Guðmund Magnússon, Hjálmar Þórarinsson, Andra Júlíusson, Tómas Leifsson, svona kannski þá sem að hefðu hugsanlega verið líklega til að ógna fram á við, en framarandi spilaði þetta mjög passíft og svo voru þeir með aðteklisverðan strákarni í hægri bakvörði, Loving, þetta er einhver drengur sem kom held ég með Retsjó og fór ekki með vélinn til baka og spilaði þarna og hann var allt í lagi og svona virkaði svona Já, nokkuð örgur á mig, en þessi leikur var alveg hríkalega lítið tvóbolti og það var erfitt að velja úr hverju væru bestir, en það var auðvelt að velja tvo svakalega lélega. Það var vinstri bakurinn hjá Val og Hörður, eða heil allir vinstri vengur hjá Val. Mm-hmm. Hann er slakur, það er enn og aftur vaðið á bakvið vinstri bakurinn hjá Val, öllir verið að spila upp á það, fær einhver hann Pól. Já, mjög slagur Justin Jónsson. Já, Pól Justin Jónsson. Hann var slagur og eins Hörður. Ég bara hreinlega man ekki eftir að Hörður hafi gert neitt í leiknum. Lítum aðeins á markið aftur. Já, framararnir voru ekki alveg par sáttir. Nei, þeir vildu eru sjálf ekki vissir að hvort bolti verið inn. En þarna fær Guðjón bolta, en þarna vildi sjá Ingo skjóta, en hann platar og finnur Guðjón svo aftur. Sem að skorar á nærstöngin og það skelfilegt fyrir markmann að fá bolta þarna megin við sig. Hann verður að loka nærstöngin að býst. Getum við frist þetta? Þannig að verja þetta. Er hann ekki alltaf inni, boltinn? Línuveru virtist vera alveg viss og eitt af fáu skiptum þá var hann allavega rétt staðsettur línuveru núna. Við erum ofta að láta menn flagga mörk lengst hérna út á velli en þannig er hann allavega við hotfona. Getum við eitthvað fengið að sjá út aftur, hvort það var inni ekki? Já, ef við getum frist þetta. Það var rosa erfitt sjónarhóðni. En þetta virðist samt vera, boltinn virðist vera að fara allur inn sko. Sjáum við þetta hérna aðdraðan svo aftur og ég veit ekki hvort við getum frist þetta. Niður sendingi á Ingólfi. Mér skilst að við getum ekki fristið þetta var náttúrulega bara að koma í hús. Það er einu mann sem veit hvort það var inni ekki, væntanlega Jón Guðni þarna inni. Já, það var kannski spurning um hann að línna, hringi hann. En hérna, sko, mínar heimildir herma eða okkar hérna. Þetta sjáum við þetta. Já, sjá. Þú sjáum ekki línna? Æ, það er það ekki að sjá. Þetta veri. Og þetta er að blabla mark. Eða hvað? Æ, ég ætla ekki eins og að koma. Ég held að sé inn í. En það urðu læti eftir leikinn. Samkvæmt okkar heimildum þá fekk leikmaður fram rautt spjald og annar leikmaður fram sem að, ja, hrinti starfsmanni Vals. Við erum ekki enn búin að fá að vita hvaða leikmenn þetta eru. En þá eftir að koma í ljós kannski, en mér skilst að framarar eða einhverju leikmenn í fram sem voru mjög ósáttu við dómgæsluna að þeir létu skapil hlaupa með sig í guðnur og spörkuðu öllu lauslegu þarna að Hlíðarenda Maggi. Já, þetta er áttúrulega ekki hægt ef þessi lið geti ekki mæst. Það er nú allt of mikill hiti þarna á milli og greinilega virðist ekki, ég held að ættu nú að fara að setjast niður bara forráðamenn þessar félag og reyna að róa þessar öldur ef þær eru svona greinilegar því að liðið mætast ekki á þess að sjóði allt upp úr og auðvitað skilum við að framararnir eru náttúrulega komnir upp á vegg og mjög tens en ef að hefur gerst eitthvað þarna eftir leik sem er hérna ódrengilegt og eða eitthvað til þess að rannsaka þá og það er náttúrulega alveg hræðilegt fyrir boltan og framarana. Það var allt vitlaust þarna eftir einhvern leikinn í fyrra manni á milli þessara liða og okkar heimildir eru þannig að hérna það hefur verið veist að Jóa Lange hérna aðstoðþjálfara meistaraflokks kvenna í handboltanum í kvöld. Þannig að en þetta eru bara einhverjar sögusagnir og við erum svo sem eftir að fóta staðfest. Já, við ætlum að heyra í mönnum eftir leik. Þú lítur að vera sáttur að þið skildu ná að innbyrða sigur hérna í restina? Gríðarlega sáttur, rosa gott að klára það. Þeir voru með þess að þeir eru búin að pressa vel að því sem þannig að komið tími til að datta eitt svona. Já, þetta er ekki inn eitt frá því síðasta leik. Við erum sáttur með að hafa unnið leikinn, þrjú stig í hús og hérna.
það var eiginlega kannski það eina sem má taka út rónum, en nema jú, þetta bara baráttuna. Þetta var kannski minni fótbolti, en meiri barátta. Þið tapið 1-0. Já, hvað hefur að segja eftir þennan leik? Ég var lítið, við tökum leiknum, við spiluðum mjög vel og köflum og vorum með kontroll á leiknum fyrir á leik. Þetta er smá eru leikum að kannski á miðinni seinni en á þess að við erum neitt í sérstaklega í pressu og sá svo mikið nógu vel markið en tapleikur, já. Já, við bættum okkur í seinni hálfleik. Við vorum aðeins ákafar í okkar leik, færðum okkur aðeins framar í pressuna og hérna náðum aðeins að lyfta leiknum aðeins upp á hærra plan. Já, þið eru með eitt stig eftir 5 leiki. Hvernig hyggstu bregðast við þessari stöðu? Já, nú það er reyna að ná í stig, það segir sig sjálft. Og ég það sem ég get að heyra frá mörgum, en ég búin að heyra enn aftur þér og fleirum að við erum með stig á. En það breytir voða litlu kort því að vera með 10 stig, ekki ég er að halda áfram. Já, Þróttur Ólafsson, auðvitað ekki sáttur aðeins eitt stig, svo við segjum það enn og aftur. En aðeins meira með þetta mál þarna eftir leikinn að samkvæmt okkar heimildum þá á leikmaður fram að hafa kýlt starfsmann Vals í síðuna, sem náttúrulega ekki til eftirbreytni. En aðeins með Þorvald og fram, Hjörvar, þeir eru ekki með sóknamenn. Arnar, gamli maður, er búin að skora bæði mörkin í... Já, voru ekki að taka það saman. Það eru 5 menn búin að spila þessa stöðu hérna á fremsta vellinum. Arnar Gunnlaugsson, Ívar Björnsson, Almar, Redsjó og Ívar. Já, ég veit ekki hvort að hann hefur byrjað Hjálmar einhvern leikinn, en þetta er allavega orðið svolítið. Ég meina, það er eðlilegt þegar gengur illa að skora, það eru aðrir nýju prufaðir og loksins þegar hendi Arnar er fremst og setja 2 en hann meiddist og þeir hafa ekki skorað síðan. En Maggi, maður leiksins? Maður leiksins í mjög flötu vali, þá ætli ég að velja Guðjón Pétur Lýðsson fyrir að bara að bjarga þessu leik, að fá markið. En Ingólfur, hann átti annars stóðsninguna, var hann? Ja, Ingólfur spilaði bara nokkar mínútur og gerði svo sem ekki margt, en hann gerði þetta þó og við viljum sjá þennan strákinn á vellinum, en hann fær náttúrulega ekki mörg prik fyrir að missa þolinmæðina 18 ára gamall. Nei, við ætlum að fara í næsta leik og hann var í Víkingur Grindavík og Víkingarnir, þeir stilltu þessu svona upp og 2 breytingar frá síðasta leik, Martin Brím og Milo Jevits komu inn í liðið. Egill Atlason er frávegna meiðsla. Já, frávegna meiðsla. Þannig að hann er á ekki að vera þarna og Kemar Rúf var líka ekki með. Það passar líka alveg við síðasta leik. Já, þetta er ekki alveg rétt hjá okkur þarna. Og liðið Grindvíkinga, það var einbreyting. Óli Baldur Bjarnason kom inn í liðið og út fór Scott Ramsey. Já, þá erum við komin í Víkina og hér er hæpin sending þarna tilbaka hjá Alexander Magnússinni, en þetta gekk allt upp. Hér er efnileg sókn í vændum hjá Grindvíkingum og ég sýn Salem þarna, en Magnús Þormar grípur inn í. Og hér er skalli og það er bjargað á línu. Enn og aftur borgar saman mann á fjarsveginni. Já, það sannast enn og aftur, en það var ekki mikið í þessum fyrri hálfleik og þá var það seinni hálfleikurinn. Völlurinn er allur að koma til, en hér er gott færi hjá Grindvíkingum. En Paul McShane setur þennan frammi, hann er nú yfirleitt klárað svona færi. Vel gert hjá Robbie Winters hennar sem laði. Já, hefur komið sterkur inn og hér. Það er í víti. Vil ég að fá víti? En lit hann út hérna. Já, það var ekki dæmt. Þorvaldur Árnason sem að flautaði þennan leik. Hér er Mark Rutgers í tómum vandræðum, en það leystist nú úr þessu. Baldur Aðalsteinsson með hornspyrnuna. Hér kemur síðan Skotbjörgur og takir Fúsa kom inn á, en hann hitti boltan illa þarna. Ekki rismikið í Víkinni. Og hér Ólafur Örn með mistök og hann hættir þarna þjálfarinn. Helgi Sigurðsson klúrað þessu svolítið illa. Þetta var furðulegt atvik. Já. En þessi leikur var steindautt. Ú, þetta verið það var. Markalaust og þetta var ákaflega slakur leikur og
Hjörvar, ja, þetta er svona fyrir Grindvíkingana þá var þetta allavega punktur. Já, já, sömuleiðis þetta líka fyrir Víkinga punktur sko. Já, ég meina Grindvíkingar voru samt úti velli og þetta virðist hafa verið alveg svona myndunum þetta virðist hafa alveg aflítur fótboltaleikur. Já. Það virðist vera rokanna allavega myndunum að dæma en maður haldi að í Fossvoginum ættir að vera allavega smá svona meiri blíð heldur annars staðar. En það er greinilegt samt að Andri Marteinsson hefur lært mikið á þessu tímabili fyrir með Haukana. Hann hefur væntanlega gambla á sigurinn í fyrra en hann svona virðir stigið og þeir virðist ekki hafa tekið neinar sérstakar áhættur. Nei. Við ætlum að heyra í mönnum eftir leik. Tómas Mayer var í Víkinni. Já, ef ég réði einhver hérna þá myndi ég líklegast láta endurgreiða öllum hérna sem kom á völlinn hérna í dag. Þetta var ríkalega dapurt, en gleðifréttir það er að strákarnir eru mjög fúlir. Þeir eru mjög svekktir út í sjálfan sig. Ég veit ekki með grindjánana, en allavega við vitum við getum miklu betur. Þetta var svona næstu í steindautt jafntefli. Sigurinn gat svo sem dotti hvoru með sem var. Það náttúrulega skapaðist náttúrulega alltaf hætta. Þetta eru flinki strákarnir fram á við á Grindavík og við svona vorum að búa til hættu líka. Þannig að ég rauninni sangjart jafntöfli niðurstaðan og ég rauninni bara sáttur við stigið en hérna hefði viljað hafa þau þrjú. Ólafur, eitt stig, sáttur? Nei, ég hefði nú viljað fá þrjú stig og mér fannst við fá tvö, þrjú. Við fáum að varum á línu fyrir hálfleik og við komumst einir inn fyrir seinni hálfleik. Og við erum við það að sleppa einir inn fyrir hálfleik undir lokin eða að fá lélega snerting á boltanum. Þannig að færin voru þarna. En meðan við náum ekki að nýta og klára færin þá er alltaf ákveðin pressa og spenna í leiknum og menn eru svona virka ennþá svolítið þungir og það getur verið að sú pressa meðan mörkin er ekki að koma að það sé svolítið hamlandi en hérna það er bara vonandi að við höldum svona áfram og fáum þessi 2, 3, 4, 5 færi leik að þessi 1, 2, 3 fara dettin. Já, okkar maður Tómas Mayer hérna og hann valdi Alexander Magnússon, mann leiksins, eða skásta mann leiksins, en svona er þetta nú stundum. En þá komið að skemmtilegum lið hjá okkur og byrjum á þessu í síðasta þætti, það Gaupahornið. En það nú þannig að fylkismenn eiga sögufræðan blaðamannaskúr, græna skúrin, og Gaupi heimsótti skúrin á dögunum, lítum á þetta. Já, komið í sæl og blessuð. Eitt merkilegasta mannvirkið á íslenskum knattspyrnuvöllum gamla sjoppan í Árbænum. Það blaðamannastúka þeirra fylkismanna, Græniskúrin. Ótrúlega aðstaða. Þessi kofi hér aðstaða blaðamanna í Pepsi-deild Karla. Vitið þið að ræksnið hallar nánast 70 gráður sem þýðir að allir feitustu íþróttafréttamenn Íslands geti ekki verið í skúrnum á sama tíma. Jú, hvers vegna? Svarið, hann myndi velt koll. Áhorfendur í stór hættu og menn þyrfti að hringja á 112. Byggjum hjá. Já, það held ég áhorfendur góðir og við ætlum að bjóð ykkur að ganga í bæinn með okkur. Í grænaskúrin, þetta ræksni, sjáu því, hann lítur ekkit sérstaklega vel út kominn til ára sína. Hérna afgjöldu þeir, já, pilsu með öllu í galna daga og Coco Prince. Við klum kíkinn. Já, þegar inn komið það þá pínulítil fúkalykt í kofanum. Hann heldur nú stundum ekki vatni í vindi og þegar að kalt í veðri afar erfitt að vinna hérna. En þá eru fylgismenn sniðir, þá kallaði bara rútu, norðarlega rútu og við norpum þar í vindinum. En hér í þessum skúr getur oft verið erfitt að vinna. Hér eru tveir blaðamenn að störfum. Góðir tenglar allt á hreinu, en þegar að sólin skín þá fer sólin beint í augun á blaðamannum. En fylgismenn eru hugvitsmenn. Þeir eru með þetta hér. Sjáuði, þessa filmu, hún dregin niður og þá fer sólin. Við sjáum reyndar ekki leikinn nægilega vel. Bjarni fel, sá gamli refur, lýst í þessu sæti margoft, sá ekki mikið. Einu sinni var hér svakalegur hiti, geitungar að störfum í kofanum og það mættu tveir á kallinn. Bjarni fel, fengu sér sæti, vitið þið hvar? Í augabrúnunum.
en hann lét sér hvergi bregða, hélt áfram að lýsa leiknum, geitungarnir höfðu að náðugt og KR vann leikinn. Já, þetta verður fastur liður hjá okkur, Gaupa hotnið, þetta var afar skemmtilegt. Robert. Gaupi snillíkur. Já, en þá ætlum við að fara í sjóvansleikin okkar sem var í Keflavík og ætlum að líta á byrjunarliðin. Guðjón Árni Antoníusson var meiddur, þannig að Brynjar Guðmundsson sem kom inn á móti Grindavík, hann var hægra megin. Annars var þetta nákvæmlega eins og var í sigurleiknum á móti Grindavík, ein breyting hjá Keflavíkingum sem sagt. Og þá var Eyjamenn og þar var Tryggvi Guðmunds kominn aftur inn eftir leikbann. Finnur Ólafsson kominn inn eftir meiðsli og síðan var Kevin Mellor þarna í hægri bakverðinum og já, þrjár breytingar hjá Eyjamönnum og Abel Dahira var kominn í markið, hann virðist spila bara útivelli. En Albert Sefason var ekki í leikmannahópnum í kvöld, en þá ætlum við að breyða okkur til Keflavíkur, þar sem að Arnar Björnsson og Reyni Leósson lýstu. Já, það verður spennandi að sjá þessa baráttu. Hér að Finnur Ólafsson í sínum fyrsta leika á þessu Íslandsmóti, búin að vera meiddur. Gríðarlegur baráttu, hefst Finnur vinnur vel, Andri Ólafsson, hann ætlar að renna boltanum inn og Tryggvi og gerir þá Tryggvi með vinstri fóti sinn og hann skotið! Leiksins 1-0 fyrir IBV. Frábært mark hjá Eyjamönnum og við tölum með það að koma tilbúnir í leikinn, hita vel upp og vera klárir í slaginn og Eyjamönnum það svo sannarlega og Andri Ólafsson með frábæra stungusendingu inn á gamla kallinn Tryggva Guðmundsson. Sjáum hvernig kallinn afgreiðir þetta með vinstri fæti. Það má ekki leipa honum á vinstri fótinn. Frábær afgreiðslega hann. Gerir það Adam Larsson, hér er það Andri og hann með skotið! Og hann skorar! Andri Ólafsson kemur í 2-0. Auðvitað ég að minna skjóta af þessu færi undan vindinu. Frábært markið Andra og hann er að byrja þennan leik alveg ótrúlega við leggur upp markið og Tryggva á hann og við sjáum þarna. Þeir vel spilaði Eyjamönnum. Hann setur í lappirnar á Andra þarna og við sjáum hvernig hann snýr að sér varnamanninn og það er bara að fara beint í skot með hægri fæti þarna. Frábært skot hjá honum. Og Guðmundur með skiptingunni yfir á Brynjar. Fín skipting hjá Guðmundi. Brynjar kemur með hann. Og rennir hérna á Magnús Sverri og Magnús Sverri með bolta fyrir markið og skalli frá Eyjamönnum. Sýndist það vera ungarnamennirnir þetta, Tony Mavaye og þetta er hotspinna. Andri, það er Tony Mavaye og þeir eru hérna þrír Eyjamennirnir, Mavaye, Sitnik og Guðmundur. Boltinn hérna aftur og Andri missir hann frá sér. Brynjar, Andri vinnur boltan af honum og vel gert hjá Andra Ólafssyni og Andri leggur hann þetta út. Og hér kemur Þórarinn með skotið og Marver. Vel var í Ómari. Finnur tekur boltan niður og sé ekki með skoti og þetta í markið. Þetta er markið, stöngin. Og línuvörðurinn, þeir eru brjálaði Keflvíkingar. Og við höfum ekki tækifæri til að sjá það hér. Já, hér sjáum við þetta einu sinni enn. Hérna, frá einu sjónarhóttunni við bótt og mér sýnist hann íta boltanum þarna út. Jönd Jasmur setti ykkur inn fyrir og Sittig! Framhjá! Mellor, Jönd Jasmur, hér flautar Orvar Sær til leikstoka. Eyjamenn sigra með tveimur mörgum gegn engu. Já, Eyjamenn, má segja hafa hent fyrir tapið í lokaleiknum í fyrra hjörvar þar sem þeir Já, mistu af Íslandsmeistaratitlinum? Já, hefur þeir fengið þessi úrslit í lokum fyrir því fyrra og væri þeir Íslandsmeistarar í dag en svoleiðis var það ekki. En þeir byrjuðu leikinn í kvöld á miklum krafti og gamli maður Tryggvi Guðmundsson nálgast met Ingibjörg Sjálfbjörnsson óþolinmóður. Já, hann er svo óþolinmóður, hann gat ekki beðið, hann var að koma banni, hann var bara að skora til hálfa mínútu. En svo meiðist hann hérna á 43. mínútu Tryggvi. Hér er Haraldur Freyr Guðmundsson sem að fer þarna í hann og Tryggvi meiðist illa. Við sjáum þetta aftur, þá eiginlega fór hann út að Já, sjáum hann, Haraldur kemur þarna svolítið á blindur hliðina. Fór upp á spítala líka, held ég. Já, hann nú glottandi þarna en hann var síðan bara settur á eftir í sjúkrarúm og Sjá kallinn. Já, hvað, voru ekki tveir leikjarnar stíðu? Ég er alveg viss um að hann mætir í þá
mætir næsta leik. Hann hvílir í bikarnum og mætir svo í næsta deildarleik. En svona, ég fylgdist nú með þessu leik og það var eiginlega ákaflega lítið í gangi hjá Keflvíkingum og þessi byrjun eyjamanna virtist slá það algjörlega út af laginu. Já, það hérna, kemur óvart í að Keflavík hefur verið svolítið svona að koma, já, kannski ekki óvart, en þeir hafa verið að koma með góð úrslit síðustu leikjum, þannig að, en svona byrjun náttúrulega heimavelli er ansi mikið högg og eyjamenn hafa komið greinilega þarna alveg grjótharðir úr eyjum og hérna, ég veit ekki svo sem hvað hægt að segja meira það, Keflavík á að geta betur. En það sagt að hérna, mörk breyti leikjum og mér sýnist svona, ég búin að skoða þetta oft, Þá sýnist mér nú að Andri Steinn Birgisson hafi skorað þarna þegar boltinn fer í stöngin og stöngin aftur og þá sýnist mér að læðast þarna inn fyrir línuna. En ég svo sem ekki alveg með að potti. Nei, við erum með fimm vélar á... Við erum með fimm vélar í Reykjanesbæði í kvöld og... Þarna eru ennþá 22 mínútur eftir að leiknum rúmlega og þetta sko... Ansi, er þetta ekki mark, strók? Hann ansi nálægt í að vera komin innan það boltir og við sjáum svo þegar við... Hérna? Já, ef við klárum þetta þá færir hann boltan aðeins tilbaka til þess að sína... Hann klókur, sko, að færir hann sjá því. Já, já. Ef það sýnt að... En sjáu þið línuvörur, hann náttúrulega er ekki... Nei, Þetta er náttúrulega skot utan að... Jó, þetta er mark. Þetta er sennilega inni, en stróka, við verum að... Við gagnrýndum línuvörur daginn fyrir að dæma einmitt mark ef þeir eru ekki rétt staðsettir. Þeir eiga náttúrulega alls ekki að gera það nefnir sig 100% vissir. Þess vegna enn og aftur köllum við bara á línumyndavélarnar. Þannig að þetta er erfitt að sjá þetta held ég fyrir dómara leiksins og þess vegna held ég að þetta hafi bara verið rétt. Vafinn var að vera En Keflvíkingarnir sköpuðu sér ekki mikið í þessum leik, þessir bestu leikmenn þeirra í undanförnum leikjum, þeir náðu sér ekki strik. En bæði mörkin, Hjörvar, getur Ómar Jóhannsson gert? Já, mér finnst nú bara fyrsta markið frábært slútt hjá Tryggva. Já, ég sammála því, þetta er frábært slútt, en nær stöngin þegar þú kemur inn þetta ská, ég einhvern veginn er alveg lokaður. Stöngin inn, stöngin. Já, en sko, ég er einhvern veginn svo blindur í því að ég vil að lágmarka að hérna, markmaður taki nær hotnið alveg saman þessu stöngin inn. Þannig að ég hefði viljað sjá hún betri í báðum, ég hugsa hann hugsi það sjálfur. Hann átti seinna markið allan. Já, lítum aðeins á hér smá tölfræði og hér sjáum við markaveislur í Keflavík þegar IBF kemur í heimsókn. Þarna verið skoruð þrjú mörk eða meira síðustu tíu umbyrðisleikjum en þá voru náttúrulega bara aðeins tvö mörk í kvöld. Mækki, þú varst eitthvað þarna með eigamennina? Já, 2004 til 2004. Já, já. Eru þá ætlum við að heyra í mönnum eftir leik í kvöld. Eyður Aron, fyrir það fyrsta til hamingju með flottan leik og góðan sigur. Þið eruð að ná gríðarlega vel saman, þú og Rasmus í vörninni. Já, takk fyrir það. Já, við náum mjög vel saman þetta. Það virðist bara allt ganga upp í okkur. Það leit dönsku? Nei, það kemur fyrir æfingar viljum að tölum dönsku, en það voða lítið. Hvernig var að spila þennan leik? Sterkur vindur og þið voru að leysa þessa stöðu mjög vel, bæði í fyrir og seinni hálfleik? Já, það er aldrei gaman að spila svona leiki, en í svona roki, en þetta gekk allt mjög vel okkur, þetta var bara gaman í dag. Þið fóðu ekkert út úr þessu, var þetta ekki bara sængjart, voru þeir ekki bara betri? Jú, svona heildanlega lítið, voru þeir það. Við náttúrulega hérna, byrjum hennar heik ekki til þess að byrja með og veist, það er hvað, 2-0 eftir 5 mínútur eða 7 mínútur og 1-0 eftir 50 sekundur, þannig að veist, þeir nýta sér náttúrulega gríðilega vind sem er hérna og hérna, skora tök á mörk í byrjun og við einhvern veginn náum okkur aldrei í gang og erum bara í tómum vandræðum alla fyrirleikinn, svona lögust aðeins í seinni og hérna, en náum kannski ekki að skapa einhvern veginn afgerandi færi þó að spurningur þá boltinn fari inn hann á andra þennan fyrir stöngina. Fyrst er varnarlínan vera að styrkjast í okkur? Já, hún verður betra og betra með hverju leik. Bara, það er ekki, mér finnst ekki veikur blettur á henni henni. Hún er bara, eins og segi, mér finnst hún, þetta er bara eina betri vörnum í dag. Jú, minna, sjálfsögur erum við að reyna að spila boltanum og hérna, að spila fótbolta. En þú veist, minna, það er bara í dag vorum við ekki betri en þetta og við erum bara að laga það fyrir næsta leik og koma tvíaldi til leiks. Já, rétt að taka það fram varðandi eftirmála af leik Vals og Fram. Í kvöld að þá var ekki rautt spjald í göngunum eftir leik, heldur var það aðstoðþjálfari Fram sem að fékk gult. Það voru þó einhverjar stympingar, en einhver læti og kannski einhverjar eftirmálar af þessu. En já, maður leiksins í Keflavík var Andri Ólafsson.
og ja, Andri er að spila núna mun framar. Já, hann virtist vera bara í strækendum þarna í upphafi leiks. Ég meina þú, Andri getur spilað flesta stöður, hann hefur spilað hafsend, hann hefur spilað mikið auðvitað á miðju og er auðvitað algjör lykilmaður í þessu liði og þannig að settur upp á toppin auðvelt að finna hann örugglega, líka auðvelt að senda háa bolta og láta hann nikka þessu niður og svo þarna kom hann með frábært skot líka, tók hann niður snýri svið, hörkuleikmaður Andri. Svo heldur Heimir áfram að rótera markvörðunum. Já. Úgandamaðurinn spilar útivelli og Albert heima. Já, það ekki víst, það getur velur Albert hérna. Hann meittur eitthvað? Já, eða treystir í keyra svona langt eða eitthvað. Hvað gamall? 37? Nei. Herri, þá ætlum við að fara í Garðabæinn. Stjarnan tók á móti efsta liðinu KR. Stjörnumönnum gengið mjög vel upp á síðkastið og þeir voru í þriðja sæti fyrir þennan leik. Sjáum hérna uppstillinguna hjá Bjarna Jó og þarna var Baldvin Sturluson kominn aftur inn í lið stjörnumanna. Sömuleiðis Tryggvi Bjarnason sem hefur verið meittur. Og Björn Páls var tekin út og síðan voru hjá Káringum. Þá var ein breyting, Magnús Már Lúðvíksson fór á bekkinn og Dofri Snorrason kom í hans stað. Og það kannski alltaf að taka það að Lúlli, pappas Magnús Már Lúðvíksson, hann ekki búin að missa úr leik í einhverja ára raðir. Hann misti sinn liðstjóri Káir, misti úr leikinn í dag því hann fastur í London. Það var ekki sjón að sjá Káir bekkinn. Þá ætlum við að fara á gervigrasi, þessi lið mætast í bikarnum. Já, strax bara hvað, á miðvikudaginn. Hér Kjartan Henry Finnbogason og hann með skotið þarna framhjá. Þetta strax á 15. mínútu. Það ekki betur en að þessi lið hafa já, skildi jöfn í fyrra. Jó, hitt yfir. Já, og hér skallið hjá fyrrum stjórnumanni Guðjóni Baldvins. Leika á móti sínum gömlu félögum, þá var það Bjarni Guðjónsson með aukaspyrnu og Káir ykkar rétt missað boltan og Grétar Sigfinnur hérna að gera sig líklegan. En þá var það aukaspyrna hjá Nikolai Pedersen og hér kemur þrumu skot hjá Þorvaldi Árnasinni en þetta fer framhjá. Og enn er það Pedersen hettir flott spyrna og Tryggvi hérna í ágætu færi svolítið aðþrengdur þegar hann hafi skorað jöfnunarmarki í fyrra. Tryggvi Bjarnason, ég árum áður með káringum auðvitað. Og kemur þrumu skot og þetta mark Jesper Holt Jensen. Þarna erum við komnir í síðarhálleik, markið á 50. mínútu og stjörnumenn komnir yfir. Ja, þetta var verðskulda, þeir byrjuðu seinni hálleik á miklum krafti og pressuðu mikið á káringan og þetta mark eiginlega lág í loftinu. Engin smá klína þarna. Og síðan Garðar Jóhansson með frábær tiltrif en glæsileg markvarsla. Meiri átt á markvarsla hjá Hannesi og þarna hélt maður að stjörnumenn væri að fara að klára leikinn. Svo gerist þetta. Þarna Tryggvi. Bara með gult. Hann kom með gult. Og hann fær Magnús Þórusson sem að rekur hann út af. Við kíkjum á fyrra gula væntanlega hér á eftir. Stjörnumenn einu færri, Óskar Örn með fyrirgjöfuna. Og hér dauða færi á mark Kjartan Henry Finnbogason, réttum maður réttum stað. Rúnar gerði frábæra breytingu á liði KR eftir að stjörnumenn eru einum færi. Hann setti Gunnar Örn Jónsson og Baldur Sigurðsson inn og þeir eiginlega breyttu leiknum á vissan hátt. Hér mikill atgangur og þarna Kjartan Henry með máttlaust skot. Og þá það Baldvin Sturluson og þessi fer rétt framhjá. Að 87. mínútu og hér flautað til leiksloka og þessi leikur endaði með 1-1 jafntefli. Og ja, Hjörvar, þú varst á leiknum, hvernig leikur var þetta? Já, 11-11 voru stjörnumenn heilt yfir betri og sérstaklega í þetta byrjunum seinna þegar þeir skora. Jesper Jensen sem var þarna að spila fyrir aftan framherjan, hann var frábær í kvöld. Og svo fer á Garðar Jóhannsson þetta skot sem á leiðinni efst upp í markvinkilinn. En Hannes Halldórsson ver það og það einmitt það sem hún vilt frá markmanninum. Hann var þarna að halda þeim inn í leiknum. Svo gerist Tryggvi Bjarnason sekur með þessa vitleysu. Hann sólar einn mann, svo ekki með kannski bestu tæknina í boltanum, missir hann frá sér og straujar leikmann KR niður og fær þarna rautt spjald. Þá gerir Rúnar Kristinsson frábæra breytingu, tekur Viktor Bjarka Arnarsson og Guðjón Baldursson á velli sem voru búin að vera frekar lélegir. Og setur Baldur Sigurðsson og Gunnar Örn Jónsson inn og Gunnar Örn ekki lengi að taka traustið og leggur upp mark á Kjartan Henry. Þannig að 1-1, 11-11, þá sá maður ekki KR geta skorað þessum leik, en kannski heilt yfir sængjum úrslit. Mjög hrifin af stjörnuliðinu. Já, lítum maður að sá hérna aðteklisera tölfræði í hérna, þegar Stjarnan vinnur stórt, vinna þær ekki næsta leik. Og það
ja, það gerist allavega ekki í kvöld, en þetta var svona... Já, en það svolítið aðtöfnum, mér fannst, hvað, gera hann tvær eða þrjár breytingar? Ég meina, lið sem vildur... Já, meina, hann gerir tvær breytingar, tekur Tryggva inn og Baldur Sturlu og ég... Tekur 16 ára strákinn út. Já, já, kannski mörguleiti rökrétta breytingar, en breyta lið sem stór sigur í dalnum. En ekki bara jafntefli heima allir mútu KR er það ekki fín úrslit sjálfur sér. Allt í lagi en það hérna en Tryggvi gerir sig náttúrulega seka að alveg skelfur mistök. Ég tek undir hjá Hjörvari. Þetta er líka svolítið galli á Tryggvi. Hann á til að missa sig í aðstæðlega tæklingar. Því hann er akkurat maður sem á að vera á skallana bolta sem að Kjartan er að skallin á Marteig svo stuttu síðan. Ja, algjörlega. Þetta var fáránlegt hjá Tryggvi. Mér fannst þessar breytingar einmitt hjá Tryggvi. Nei, hjá Bjarna Jó alveg frábærar. Hann mætir þetta með mjög svona líkanlegt lið og hann svona vissan tekur mjög fast á KR-ingum og þeir eru svona Já, já, munna litlu að gangi upp, en að breyta liði sem vinnur svona stórt í síðasta leik, sem hljóta að vera að gera eitthvað rétt, finnst mér svolítið svona athyglisvert, en Bjarni er náttúrulega ekki nýr í bransanum og veit við sjálega hvað hann er að gera. En Hjörvar, sko nú, Bjarni, hann er náttúrulega búin að taka 6 stig á útivelli, aðeins 2 heima. Já, það... Það mjög athyglisvert. Við margsins komið inn á þetta, þetta er náttúrulega alveg öfugt við venjulega, en við erum að gera því skóna að þess vegna sé hann að fara hugsanlega að vera bara ofarheldur við gerum ráð fyrir, að því erum að taka stiga útvelli, það má ekki bitna á heimavelli. Og stjörnumennir eru mun betri en ég held, og Garðar Jó er að virka mjög vel að þeir Fleira senda mikið fram í hann, bræðurnir, góðu Laxdalbræðurnir, Daniel spilaði upp á miðjunni núna, Jesper Jensen þarna í hólunni. Já, flottur leikmaður og góður líka í dalnum. Og líka danski hafsendir, þannig að þetta danska, þetta stjörnulið er mun betra við. En veist þú hér, eru þeir eitthvað stutt annaðir í það? Verða það bara fram í glugga? Ég held að bara að þessi sem Jesper hafi verið bara til 1. júli. Já, ég heyrði eitthvað svo En hver er maður leiksins? Það er Jesper Jensen. Já, þetta er mark. Já, mjög úr. Herru, aðeins tölfræði með káringara. Sjáum hérna flesti káar eftir 5 leiki frá 95 og þetta er svona með betri byrjunum þeirra. Káringar hafa byrjað nefnilega afleitlega undanfarin ár og sko, að þeir séu efstir eftir 5 umferðir, það er mjög langt síðan það hefur gerst. Mm-hmm. Og ég meina 11 stig núna, þetta er frábær byrjun og ég meina munum eftir því að mótið í fyrra vannst á 44 stigum, 2 stig í leik, þannig að Káringar er á réttri leið. Lítum aðeins á nokkur atvik úr þessum leik og við ætlum að láta það rúla hérna. Spurning með hendi. Sjáum þetta hérna spilast. Já, nei, þetta var ekki hendi. Það fór bara í andlitið á Grétari. Á Grétari þetta, men í stúkunni vildu meina að þetta væri hendi en Grétari að spila þessa leiki alveg sárþjáður og þú sérð það á honum. Hann er með eitthvað brjósklos og sérstaklega á gervigrasinu líka erfiðara. Já, ég geri nú ekki ráð fyrir honum í bikarleiknum í vikunni. Maður sér það alveg á honum, hann reyndar stóð sig mjög vel í þessum leik en maður sér það á honum að hann er þjáður. Svo erum við með eitthvað annað, hvort að við erum með fyrra gula spjaldið. Nei, við erum með bara þetta seinna gula og við svo sem höfum með... Það væri gaman að sjá aðdraganda að þessu því að hann er þarna komið með eitthvað Ronaldo tilþrif, hann Tryggvi, hann texta sóla einn leikmann. Já, við sjáum það ekki. Þá er svona eins og hann vilji endilega fá að taka einn annan. Hann er ekki að taka einn annan með þetta, sko. Nei, maður fann lyktina af þessu rauða spjaldið svona 3-4 sekundum ára þetta gerist. Já, og Magnús mjög vel staðsettur. En við ætlum að heyra í mönnum eftir leik, Kolbeinn Tumi Daðason var okkar maður í Garðabænum. Það var bara hörkuleikur eins og alltaf við káringa hérna og mér fannst við koma mjög vel stendur inn í seinni hálfleikinn, setja mark á það og erum svona að þjarma vel að þeim og hérna fannst við eiga á þeim tímapunkti gott frumkvæði leiknum en rauða spjaldið breytti því náttúrulega að tók svolítið mátt úr sóknunum hjá okkur en við vörðumst vel. Það var mjög erfið leikustjörnum en voru mjög grimmir og leikur fína leik og við áttum mest að basli með það og það var svo sem vita fyrirfram að þetta er erfitt en ég held ég verið að vera sátt við eitt stig. Það má segja að þetta rauða spjald hafi breytt gangi mála heldur betur? Já, það gerði það einhverju leiti, við náttúrulega skoruðum mjög fljótlega og hérna, svo tókum við öll náttúrulega einu fleiri en við náðum ekki að nýta okkur það nægilega vel og byggum ekki til einn færi að ráði og þess vegna náðum við ekki að klára þetta. Já, þessi tilflutning þessi Tryggvi sýndi þannig að rétt áður en hann fer með sólun undan sér, þetta er nú... Já, þetta er fram að því voru þetta kannski til fyrir leiksins. Já, ég veit það ekki. Garðar átti nú hérna alveg stórkostlegt skot sem að Halldór varði vel og hérna, það fannst mér nú svona það flottast að í leiknum en enga síður heldur við ágætlega skipulagi og hérna og vörðum þetta stig. Já, einhverju meira við þetta bæta?
Nei, nei, allt ekki bæði lið bara eins og við heyrðum á bara nokkur sátt og Halldór í marki KR. Nei, hann ruglaðist, hann ruglaðist. Hannes Þór Halldórsson, þetta nú mannleg mistök. Herðu, við ætlum að fara aðeins yfir menn leiksins í kvöld og þeir voru þessir hér, Jesper Jensen hjá Stjörnunni, Alexander Magnússon, Grindavík, Kristinn Steindórsson, Breiðablik, Andri Ólafsson, IBVF og Guðjón Pétur Lýðsson. Við höfum tekið þá ákvörðun að útnefna mann umferðarinnar strax og það þessi maður hér, Kristinn Steindórsson. Já, þetta verður ekki topp á Akureyri á morgun, ég geta bara lofað ykkur því, þessi frammistaða. Gjörsamlega búin að byrja þetta mót af miklum látum, Kitti. Já, þetta kannski maður sem við vorum að tala að hérna er alltaf að leita að. Það hentur. Flott svo, þetta frábær svo. Þannig að Kitti búin að vera þannig einhver fjögur ár, þroskast mikið sem leikmaður og hérna. Kannski verður þetta maður sem tekur við Alfreð. Já, hann er maður sem tekur við Alfreð. Hann búinn að taka við Alfreð. Taka við Alfreð, hann var ekkert síðri leikmaður en Alfreð síðust töl. Nei, en við erum að tala hann vantar eitthvað til að fylla hans skarð og ekki bara segja hann gera það, hann kon minnsendri. En þá erum við með mark umferðarinnar og við ætlum að líta það hér, mark kvöldsins. Það Daninn Jesper Holt Jensen. Já, þetta alveg brjálað mark. Þarna væri gaman til þess að vera með 90 myndavélir eins og ég enska boltan. Ég hann svona smett hitti boltan hana. Og þetta var frábært mark. Þarf mikla spyrnutækni til að geta þetta. Og hér ætlum við að líta á nokkur atriði sem við lærðum í kvöld. Og þau voru nokkur strákur, Ingólfur Sig, strax farin að borga sig. Já, það var eitthvað að tala það. Og mikil umræðum hvað hann hefði kostað og hann hefði slítið. Það var skemmtileg umræðan. En hann gaf þarna átti góða stóðsendingu og í mikilvægum sigri í Valsmanna. Og svo getur FA ekki ferðast með rútu, er þetta ekki fullgrimt? Ja, Barcelona getur ferðast með rútu. Barcelona getur ferðast með rútu en ekki FA. Jó, auðvitað er þetta fullgrimt. Akkur er þetta fullgrimt? Þeir áttu bara að drífa sig. Þeir vissu að þessu í gærkvöldu. Já, við erum bara að tala. Við viljum hafa leikinn. KSI frestaði leikinn klukkan 10 í morgun. Já, ég hefði bara verið hérna hjá FA. Ég hefði bara hringt í alla leikmenn og sagt við erum strax að bæta í kringum klukkan 9. Við tökum rútu. En áttu FA að segja bara við KSI, þið megið ekki fresta leikinn? Þetta er slæmt fyrir FO. FO var að spila hörkuleik í bikarnum á fimmtudaginn. Við söknum bara að þess að hafa ekki FO núna hérna í kvöld til að sjá mörkin og aksjónu og leiknum. En hvað með þetta káringana? Lærðu þeir ekki ágætlega á þetta að spila á þetta? Jó, þeir þurfa að læra ennþá betur á þetta ef þeir ætla að komast áfram í bikarnum. Þeir ætla sér ekki langt þar. Geti ekki unni í Garðabænum. Það er þrjú skipti og ekki ennþá tekist. Allt vitlaust í Valur fram, El Clásico. El Clásico, er það ekki svona? Er þetta ekki Reykjavík slárinn? Er það ekki Valur KR? Er það Valur KR? Já. Alltaf þegar maður var að byrja að horfa á fótbolta var þetta aðal Reykjavík slárinn. Og svo geti stendur sko með flugumæði til Danmerkur. Klárt. Á unglingalandsmóti. Klárt. Klárt. IBVF alltaf góður í öskufallum ekki. Þeir fóru á kostum í fyrra. Já, þeir byrjuðu móti frábærlega í fyrra, svo fastur upp á landi. Það var ekki einhverjar frestanir, þeir bara létu sig hafa það. Og spiluðu fullt af leikjum og núna byrjaði eldgos og þeir voru ekki lengi að stefla sig inn. Frábær sigur í Keflavík. Það er ekkert auðvelt að vinna þar og Eyjamenn eru byrjaðir. Ætlum aðeins að fara yfir úrslit leikja í fyrstu deildinni. Hér sjáum við þau. Það eru stórleikur í gær þar sem að Haukar töpuðu óvænt á heimavelli fyrir BÍ Bolungarvík. Og KA skellti ÍR-ingum, Skagamenninu Þrótt og jafntefli á leikni á HK. Og Selfyssingar fara vel af staðinu Gróttu þarna 3-0 og Fjölnir vann Víking. Og svo var það hér í kvöld þessir sigrar Eyjamenn vinna eina útisigurinn og KR-ingar gera jafntefli sömuleiðis Víking og Grindavík. Valsmenn afturkonur á sigurbraut og Blikar virkuðu sterkir í kvöld og síðan leikurinn annað kvöld Þór og FH. Staðan KR-ingar þeir eru á toppnum með 11 stig, Eyjamenn konur upp í annað sæti með 10, Valsmenn upp í það þriðja. Keflavík Stjarnan þarna með 8 stig, Breiðablik Fylkir með 7, Víkingur 6, FH 5, Grindavík og síðan Þór og Fram. Við verðum aðeins stöðuna fyrir okkur, svona, eru línur ykkar farnar að skýrast? Nei, ég myndi ekki segja það. KR IBVF er á náttúrulega þeim stað sem við vorum bara að spá þeim á. Já, já, þetta er bara svo stutt í liðin fyrir neða, þannig að mér myndi ekki segja það. Við spáum FH og efsta sæti, þeir eru í níunda, að þeir getu vippa sér upp í hvaða fjórða ef þeir vinna morgun. Já, já, þriðja. Fjórða? Fjórða, já, fylgja. Og þá er það síðan næsta umferð hjá okkur.
Það er náttúrulega bikarinnum í vikunni. IBF Víkingur, Fram KR, Valur Breiðablik og svo mánudagskvöldið FH Stjarnan, Fylkir Keflavík, Grindavík Þór verður með hann í beinni hjá okkur og svo Pepsi mörki klukkan 22 og minnum að sjálfsögðu á bikarinn í vikunni. Verðum beint á fimmtaskvöldið frá Kappakrika, FH Fylkir og svo verðum með Valitor bikar mörkin þar kvöldið. En ja, hvað næst? Það stóra spurningin. Jú, við ætlum að gera upp kvöldið. Já. Þetta var nú bara úr einum leik, það var búið að vera mikið að gera hjá okkur í kvöld, þetta var skálmöld, en við ætlum að segja að þetta gott. Takk að við sjáumst aftur eða ekki fljótlega. Hjörvar, þú verður náttúrulega frí í næstu helgi. Já, frí í næstu helgi. Það verðum að fá okkur í... Meistaradeildin, Wembley. Já, já. Herðu, við þökkum kjærlega fyrir okkur í kvöld, minnum á bikarinn í meiri viku og svo Pepsi mörkin aftur næstu helgi. Verði sæl. Þú vildir hvað? Assis Glasses. David Páfi. Hvaða hljómsveit þetta? Skálmöld húsa. Er ekki líklegt að allir bikari fara í steik í vikunni núna? Nú þurfum við að liða ferðast út allt og það ekki allir með eitthvað flugulega. Nei. Þannig að þetta verður eitthvað fæstari.